atu chana chun Zarhkhat chung i Bupi Thawngpang na kan rakchimnak chan asalai pakhat na Catholic asimi Siangpahrang fapa ni Liechtenstein ram a naw hrawhnak phung kham dingin biakam atua apani na Nigeria ram Biakinn chung pumh lioah tlaih tongmi Catholic Seminarian pakhat le Khrihfa cheukhat chu thlahtthan an si cang apathumna Colombia lihnin hartongmi na caah popni bawmhnak kuat ti mi na kong an rakselai Catholic asimi Siangpahrang fapa ni Liechtenstein ram a naw hrawhnak phung kham dingin biakamnak atua Europe ram lai phang a ummi Liechtenstein ram a naw hrawhnak kong he pe tlai in ram pumpi huap in chaimhai nak a chaimhai than ding in bia an chuapi February thla a chawza sin a pekmi hrawhnak cheukhat an rak pekmi a an rampong ummi Switzerland ram upadi bantuk in chan khia in a phichua time limit solution ti mi zu ding in an tim chuni chun nu pol kha naw poi thlathum asi chung a naw tha khawhnak nol a on na rampumpi mi pithim nak tuah khawhnak ding cha a chu phunglam adir kam tu na ni thim phung thlak khawhnak nol tlingte in angai mi na sin in atlom bik min thut nak Thawngkhat an lak a haw hi tim tuah nak ni hin Europe ram a naw hrawhnak phunglam a kham mi ram na a thlennak tampi a chuapi kho mi zong ase atulia upadi ning in chun naw hrawhnak chu on asari lo i nu le hna an nun nak asi lo a ngandam nak he pe tlai in ti nong thil a chua tik a se asi lo a tlai shem nak in poi mi naw asi tik long a tuah kho araksi Liechtenstein ram chung a chun naw hrawhnak chu on aselo na in an ram leng a phung ning te in naw hrawhnak atua tu nu pol tu chu ta za chuai an siton lo thim phung thlahtthan a Prince Elias ni chun thim phung thla tu na ni an chaw hlan kho man a upadi shok chu kadir pilai lo tia ati Liechtensteiner Veteran thongthat nak he biarwa nak an ngai liao a Siangpahrang io in shimnak nol ngai tu ni chun shrinri lo mi minong nun nak kilven nak chu phunglam han asi i naw ngai nak chu chan khia piak in shro ding aselo tia ati an chua pi mi upadi ni shrinri lo mi ngak chia na cha a hu phet nak tling a pek na lo cha a ka chaw hlang kho na lo tia ati Siangpahrang fapa dir mun chu thongmi hlai khat naw hrawhnak kong mi pi ruahnak cheukhat he a lo chuliao a chun thim phung thla tu na ni a khat mi ruahnak cheukhat kha 52.3% in 47.7% tiang alnak an raklang tar Siangpahrang fapa Elias ni mi pi ni naw hraw phung an chaw hlan a chun ka kham lai tia achim nu a camping tuah tu mi pi na ni a phung sampi nol ngai nak le thilti kho nak kha zortar an tim siman se lo thongni hlai ni thim nak a Liechtensteiner 76% nak tam ni Siangpahrang fapa vote nol kha tlaih peng ding in na tlak pi nak an rak ngai chuni chun Siangpahrang ok nak phung sampi a Siangpahrang kha Siangpahrang hna thilti kho nak nol kha a hlai in a fe tar than athar in tuah mi phunglam ni chun naw hrawhnak long selo in chan sau pi tiang arak chang mi rampum pi bialnak kha achua tar than Europe ram i Siangpahrang oknak democracy phunglam le Catholic ram pakhat asimi a shinri lo mi hna nun nak kilven nak ti mi hna karlak i tluk ruan nak kong kha ahun tong tham kho ngai ngai Nigeria ram Biakinn chung pum lioah tlaih tongmi Catholic Seminarian pakhat le Khrihfa cheukhat chu thlahtthan an si cang Nigeria ram Enugu state a Biakinn chung pum nak an tuah lioah sham in tlaih tongmi Catholic Seminarian pakhat le zoom tu cheukhat na chu nizai mozat an hren na nu a thlahtthan an si cang August ni mi a khan Udi local government area Inoi Afa khwa i St Joseph Catholic Biakinn a mai thal in an lu no na i minung pali an tlai na
chu lioah tlaih chi asive mi ketikis pakhat zong hrawhnan an thlahtthan ve siman se lo adang na tu chu thla an sari lo tlaih arak semi na thlahtthan an sinak kong chu okas nikwa zarpini social media influencer pakhat asimi san shijen kim yukwan yini a social media in alangtar himnak lai zungle khwachung nol ngai tu na pe zul in zuam nak ni mitlai tu na chu alok chong in a umtar na I anu a chun an thla di te kau na lai tia zum nak zong a pathian ni sunpar nak chau kau se tia yukwan ni tlai atongmi na an luat nak kong thawngthan nak tuah nak atial hiban tuk tlai khi nak ni hin khwachung Catholic zum tu na chung lungra thai nak zong apek ngai na zai cha tia hriam tlai tu na ni Biakinn chung pum leo mi na le pathian abiami na kha an lu no na deu cha si atu ban tuk luat nak Thawngpang ni lungra thai nak atongmi chung khar na le Catholic community tam deu cha nangam nak angai tar deu na siman se lo luat nak kong le thlahtthan asimi na dir hun kong lam tu chu mi pi thai in langtar asiri lo Colombia lihnin hartongmi na cha pop ni bawmhnak kuat kan hnu chon ni khat Colombia ram ni tlak lai 7.4 magnitude thawngmi lihnin ruang harnak tongmi an umnak diocese na avoi khatnak bawmhnak chu pop ni akuat na chu lihnin ni minung nun nak tampi alak pin in lelo rok mi atam mi pi an intuar nak chung pop ni atuar pi na thla acham piak na nak kong kha achim emergency response lei bom chan tu na tha jang pek nak zong angai pop ni bawmhnak apek mi na chu dicastery for the charity in kuat asi phaisa chu diocese na cheu lihnin hartong na kha pek an selai dicastery prefect Archbishops Louis Martin de San Martin Apostolic Nunciature le Colombia Bishops Conference nani hartongmi na cha arannak in bawmhnak pek ding meeting an tuah di nu hi bawmhnak hi kuat asi hi lihnin ruang in lelo tampi arok chu arok mi tang anung ri mi chan chu ok le athi mi ruak chu ok emergency service nani betakte in tan an la ni zan tiang athi mi zani leng an se chang tia thai asi thiam ma apu mi zong tampi an hi thil achang mi chung pop ni angai chet nak le atuar pi na nak kong alang tar bom chan tu phu na cha le mi pi na cha thla acham piak na pin athi chiami thlaraw na ni pathian jang pha nak in dai nak chung idin ram kau na se tia thla acham piak na kong cha akuat na kan hnu jun thla leo Venezuela lihnin hartong na cha bawmhnak akuat bantuk in euro tingkhat akuat na Colombia Caritas sin in diocese bishop nani tolrel tlak in emergency bawmhnak cha man aselai rian tuen tu na le mi bom tu na ni thil sining an zau lai a herning in bawmhnak pek then aselai tia thai asi angai tu nan za pi chung lunglop nak tampi kan ngai kaima chu Catherine kasi